Atisat sullisit anaataq passissiutit mobiililu tassaapput kommunefogedinngortunut tunniunneqartartut. Tassa taakkua tunniunneqarput taava tassa allamik taassuma kingorna tungaani naamik. Nunatsinni nunaqarfiit pingajorarterutaat ullumikkut kommunefogedinngillat. Tamannalu arlalinnik peqquteqartoq kommunefogedit siulittaasuat isumaqarpoq. Annermilli kommunefogedinngortut atortussaannik tunniinnariarlugit pikkorissarneqartannginneri peqqutaasoraa. Tupigisanngilara ilaa siutissami kommunefogedit tunuartaraluarpata aammali kommunefogedissaaleqineq maannakkut saqqummiunneqaqattaartut. Nuna tamakkerlugu kommunefogedit kingullermik 2012 pikkorissartinneqarput. Kommunefogedilli nunaqarfinni politiitut sulisariaqartartut pikkorissarneqarneq ajornerat siulittaasup sakkortuumik isornartorsiorpaa. Illoqarfinnimi politiinngorusuttut ilinniaqqaartarput. Kommunefogedit atorfinninniarneq taanna aamma taamatut ilisilersorneqartariaqalerpoq, maannakkut pissusiisoq qimallugu. Qangarsuarli meeraavugut taamatut tiguinnarlugu atorfinitsinneqartarput. Ila arlaatigut misilittaatinngitsuinnarlugu. Isak Christensenip Upernaviup Kujallermi ukiut 40 missaanni kommunefogeditut sulisimagami suut aqqusaarneqartarnersut ilisimalluarpaa. Kommunefogedissaaleqinermilu pikkorissarneqarneq ajorneq kisimi peqqutaanngilaq. Aamma ulluinnarni atukkat pineqarput. Allaffeqanngillammi isertitsiveqaratillu eqqissiviilliortullu. Silaannarmiitisinnaanngikkaangatsigit, angerlarisunngikkaangat angerlarsimaffimminnut, taava angerlarsimaffitsinnut apuuttarparput. Taava tassa ilaatigut eqqissinanngikkaluartumik, aaqqinnissaa tikillugu ilagisartigit. Maannali tamakku tamarmik eqqartorneqartariaqalerput. Kommunefogedinngorniarneq arlaatigut pilerinarsorneqarsinnaappat taava immaqa kajungernninngattut amerlaninngorsinnaapput, aningaasat tungaasigut taanna aaqqippoq, ila malugisuutigeqaarput.